DL n-bɔŋɔ. N nya ka o ni du stage maa ka bin kara di niŋdi di zuɣu. Na so DL, Makasio Game Over concert, how do you feel to be part of it, performance maa? Yeah, maa mi salo maa bin yina shɛm maa, like ti so paligiya pam, so di wuhiri ti ti ban bin na nyɛ zaɣ bihi bɔri zooi maa. Like ni ti gbe ti yina, salo nyɛ ban yina ti tabi sɔŋ ti la. So ti puya ka paɣa pam ni bi yim maa na ni then bini lan wuhiri diya love shɛli maa n tiɛha craze performance and crazy fan base crowding like ti paɣaya, we are really appreciate n boss n ʒiya ŋɔ, Chairman Bundles bannim ban yɛn gari shɛli di bi maha, yes. Oh mommy ti ni kun like normally. Love her, love her, love her, love her, love her. Who could believe mommy? Soldier man. The album show or anything? Yeah, mommy ti daa yirina na album karili, but yɛrina na yimna ka ti maai ti maŋa ya sokam chaŋ ka ti kana n-ti num n-ti dumba sokam zaa ha. So ti planira yili gbula nyɛla din be album maa puuni. M boss n ʒiya maa, Chairman Abiola, bannim zaa timla nuu ka Diel mini Makasio yila maa chaŋ. So ka lan tim nuu ni album maa yina. So expect timiya something big, binshɛɣu nyɛ din yɛn kana. Ti pahi. Really, really.